obilazak pčelinjaka 14. februara Sveti Trifun. Krećemo. Negdje je poprilično veliki. I ulica nije očišćena. Je nešto lakše. I vetar je jak. Evo ga jedan veći smet, otprilike oko 1,30 m, prelazak. Dobro, prešli smo, idemo dalje. Za smetom. Može strepaj. Idemo dalje. Veoma smo blizu. Sada ovdje nema ničega. Trenutno. Još nekoliko većih smetova. Pravo ispred mene. Vetar briše, nosi. Ovi su nešto veći.
Ja. Okej. Dalej. Nie mnogo chłodno, ale jeszcze na Sveti Trifun. Opa. Još nekoliko. Opa. Mali odmor, rećemo dalje. Samo što nismo stigli. Čelinjak. 30 metara. Metovi su prilike. Na nekim mjestima i do metari. Nisu veći. Malo sibirske atmosfere. Eno ga pčelinjak. 20 metara. Ali pred njim je ogroman cmet. Ogroman. Evo ga. Rećemo. Idemo. Malo. Kao što vidite, stigao sam. I nije nešto posebno strašno. Bilo je interesantno. Zdravo.
se vinjak u bašti. Kraj.